Salama' malambi' lako kita sola nasang. Salama' untammui allo ba'ru tu nakamaseangki' Puang Matua. Lan allo iate, lan pa'nannungan renungan harian Toraya, allo Senin, tanggala' 9 bulan 10 taun 2023. Dolo dio mai la urrangi kadanna Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo ma'kurre sumanga'kanni, belanna iatu mamasemi sia pa'kamaseammi tontong bang mipalempan lako kami sola nasang. Lan melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la ungkarangkanni pengkaranganki, marannukan sola nasang la umbasai sia la urrangi tu iatu diona kadammi. Passakkekan, o Puang, den naupa', na iate kadammi ma'din kirangi sola nasang kipalan pennai, la'biraka la kipogau' lan attu katuoangki. Pa'de pagarri' sala budangki, Puang, mitarimakan ke massambayangkan, belanna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tabasa lan melambi' totemo, iamotu lan mai sura'na Yakobus pasala' 4 aya' 1 sae lako aya' 10, tu nakua, ma'rupa-rupa pa'pakilala kumua da anta turu' kamoraian. Bu'tu umbara nii sae tu kasigagan, sia bu'tu umbara nii sae tu kasiboboran lan kombongammi? Tang bu'tu lu dioraka mai mintu' kamoraiammi, tu male mangngea unnoong mintu' lesoan kalemi? Den kamailuammi, apa tae' dio kalemi. Papateangkomi sia mangimburukomi, apa tae' miappa'i. Sibobo' sia sigagakomi, apa tae' dio kalemi, belanna tae' mimassambayang. Sia massambayangkomi, apa tae' miappa'i, belanna sala passambayangmi, tu belanna la misa'sakan unturu' kamoraiammi. E kamu tu dipasitinti to ma'gau' sala. Tae'raka mitandai kumua kasiporaian lino iate iamo kasiualian Puang Matua? Iamoto minda-minda morai la siporai lino iate, iamo mendadi ualinna Puang Matua. Ba'tu misangaraka tae' patunna tu dipokada lan sura' kumua, iatu penaa napalan kaleta nakamali' Puang Matua, naurunganni mangimburu. Apa napa'bengan tu pa'kamasean mandu kapua. Iamo bannangna to anna kuai lan sura' madatu, Puang Matua umbali to matampo, apa napa'kamasean tu pa'kamasean lako to madiongan penaanna. Sorongkomi kalemi lako Puang Matua, ammi eai tu deata bulituk, nasorong boko' dio mai kalemi. Perrekei tu Puang anna reke dukakomi. Basei tu limammi, e to kasalan, sia pamasallo'i tu penaammi, e to ma'ranga'-ranga' penaanna. Pesa'dingimi tu sussa, ammi mario sia tumangi'. Sipato' tu penaammi membali kamarioan, sia kasendeammi membali kamasussan. Sipatukomi la umpamadiong kalemi dio olona Puang, na Ia la umpamalangka'komi. Amin. Iatu pa'basan mangka tabasa nina lan mai Yakobus pasala' 4 aya' 1 sae lako 10 diben pangngulu kada kumua kamoraian. Ianna lan basa Indonesia nakua nafsu. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, Ian tapokada kamoraian, buda tu ulunna. Den tu kamoraian lako kande, den tu kamoraian lako seng ba'tu mana', den tu kamoraian lako kaokkoran lan lu kaparentan, belanna undaka' pangakuan. Sia budapa to tu diona kamoraian. Iatu la dipokada te, iamo tu kamoraian tu mepatobang belanna tu'tun lako kadakean. Ianna den tau susito, tu kamoraianna, battuananna kumua mintu' issi penaanna sia pa'tangngaranna lu lako nasang kakadakean. Ianna susito, bu'tu misa' pekutana. Matumbai nabuda tau ondongpi to Sarani tu tobang belanna natumang kamoraian? Ia dukamo te tu mendadi pekutananna Yakobus, belanna iatu to 12 sukunna bangsa tu naala bilanganna to tisambo', nenne' bang umpabu'tu kasigagan, kasiboboran, mangimburu, papatean, sia sala passambayangna, belanna untangngaran misa kalena. Silelemo naa'panni kamoraian sia nakuasai kamakarrasan pa'poraian kale. Iamoto napakilala Yakobus kumua, iatu kamoraian ba'tu kasiporaian lino iate, iamo kasiualian Puang Matua, aya' 4 pa'basanta nina. Dipakilala tu 12 sukunna bangsa to naala bilanganna to tisambo' kumua, iatu penaa napalan kaleta Puang Matua, mandu nakamali', iamoto anna urunganni mangimburu, aya' 5 pa'basanta nina. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, napa'parentan Puang Matua kumua anna den tontong tuo lan kamengkaolan lako kalena situang penaa lantuk. Dikua, da' anna kuasaiki' tu pa'poraian kale tu mebaa lako kakadakean. Iatu kita disa'bu' taunna Puang Matua, mangkamoki' untarima pa'kamase lu dio mai Puang tete lan Anak Tungga'Na Yesu Kristus. Tae'mo anna la dipapentaloan tu katuoanta lako pa'poraian pa'kalean tu umpabu'tu kamarussasan, kasiualian, sia ma'rupa-rupa kamaruttakan. La dibasaimo tu mintu' kakadakean anna den tontong mentireke' lako kalena. Iatu penaa ma'ranga'-ranga'ta la dipatorromo anna dipopa'uyun lu lako Kristus, tu kumua iamo Puang sia Juru Salama'. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, mangkamoki' urrangi kadanna Puang Matua, maikomi sola nasang tatolei massambayang, ungkurre sumanga' iate kadanna Puang Matua, tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kurre sumanga' tu attu mibengkan sola nasang, kinai umbasai sia urrangi iatu diona kadammi. Mangandokan kumua, denno upa' na iate kadammi, ma'din la kipogau' lan mintu' katuoangki. O Ambe' mamase lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la ungkarangkan mintu' pengkarangangki, ma'rannuanankan sola nasang kumua, mitontong umpassakkekan. Denno upa' Puang, na allo iate ma'dinkan sola nasang mengkarang, ungkarang iatu diona pengkarangan tu puramo mibengkan sola nasang. Iake denni sangsiulurangki, tomatuangki, anakki, lan lu kamarammunan batang kale, o Puang, pamalekei. Denno upa', o Puang, natontong duka ussa'dinganni iatu pa'kamase lu dio mai kalemi. Ambe' mamase lan suruga, to ma'parentaki lu dio mai madona sae tama lan te tondok. O Puang, tontongkomi umpassakkei, denno upa' na ma'din umparentakan situru' pa'poraiammi. Iamote tu passambayangki, kurre sumanga'ki lan te melambi' totemo, o Puang. Pa'dei pagarri' sala budangki mitarimakan ke massambayangkan. Ma'tete lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.